Bonsoir. Ce soir, c'est Mamie qui raconte. L'histoire du royaume du grand étang. Il était une fois au creux d'une vallée oubliée un grand étang bordé de roseaux, de saules penchés, de nénuphars ronds comme des pièces d'or. Là vivait un peuple de grenouilles. Elles y menaient une existence douce et libre, chacune chantait comme bon lui semble, plongeait quand l'envie lui prenait, et discutait longuement sous la lune sans qu'aucune voix ne prétende commander aux autres. Mais cette liberté, à force d'être quotidienne, finit par paraître fade. Tout cela manque d'ordre, disait une grenouille grise perchée sur une pierre. Oui, oui, ajoutait une autre, nous n'avons ni chef, ni loi, ni grandeur. Regardez les fourmis, elles ont une reine. Et les abeilles, un roi, ou presque, renchérissait une troisième, qui n'y connaissait pourtant pas grand-chose. Peu à peu, l'idée se répandit. Il leur fallait un roi, un vrai, fort, puissant, respecté, quelqu'un qui donnerait du sens à leur jour et de la solennité à leur chant. Un matin, toutes ensemble, elles coassèrent si fort que leur vacarme monta jusqu'aux nuages. Le vieux ciel, habitué à leur concert, mais surpris par tant d'insistance, se pencha. « Que voulez-vous donc, petite créature ?» gronda une voix lointaine. « Un roi !» crièrent les grenouilles. « Donne-nous un roi pour nous gouverner !» Le ciel soupira, mais céda. Un grand fracas secoua l'étang. Une masse énorme tomba du ciel dans un jaillissement d'eau et de boue. Les grenouilles s'enfuirent en hurlant, persuadées qu'un monstre venait de les écraser. Quand le calme revint, elles osèrent regarder. Ce n'était qu'un vieux tronc d'arbre moussu, immobile, à moitié enfoncé dans la vase. « C'est ça, notre roi ?» murmura une grenouille verte. « Ben, il bouge pas, il parle pas, il fait rien. » Au début, elles eurent peur. Puis, voyant que le tronc restait silencieux et inoffensif, elles grimpèrent dessus, sautèrent autour, et s'en moquèrent même. « Quel roi ridicule! Nous voulions de la grandeur, pas un bout de bois !» De nouveau, elles coassèrent vers le ciel. « Ce roi ne nous convient pas, il est trop mou, trop calme. Donne-nous un vrai roi, puissant et vivant. » Le ciel, cette fois, hésita, puis il répondit « Puisque vous le voulez tant, vous en aurez un autre. » Peu après, une silhouette fine et rapide glissa dans l'étang. C'était une grande cigogne blanche, au long bec pointu et au regard perçant. Elle se posta fièrement sur une berge, dominant l'eau comme un général son armée. Les grenouilles applaudirent. « Voilà un roi digne de ce nom. Oh, qu'il est élégant! Il inspire le respect. » Mais très vite, la cigogne se mit à régner à sa manière. Chaque jour, elle attrapait une grenouille, parfois deux, parfois trois. Elle ne criait pas, ne faisait pas de discours. Elle gouvernait en silence, par la peur. Les chants cessèrent, les discussions nocturnes disparurent. Chacune se cachait, tremblante, redoutant être la suivante. Un soir, une petite grenouille osa lever les yeux vers le ciel. « Nous nous sommes trompés, murmura-t-elle. « Rends-nous notre liberté, ou même notre vieux tronc. » Mais le ciel resta muet, et dans les temps assombris, les grenouilles comprirent trop tard qu'en voulant un maître pour embellir leur vie, elles avaient sacrifié ce qu'elles avaient de plus précieux, la paix de vivre sans peur. Parce que quand on s'ennuie de sa liberté, on la perd souvent pour l'autorité. Mieux vaut un calme sans éclat qu'un pouvoir qui dévore ses sujets. Voilà, bonne nuit, faites de beaux rêves et à demain.